Haimena je hegî ma i, zai haimena je Zeme mâ nsa ge kelum, zai i Awang Riame ne namai kepeikeu hezie 1 tingkum 2023, hemamai hegî kedeirei gu mâ nsa Zeme kuâ gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam Cachar Zilla Parishad kacheube bam ge Gaon Panchayat GP Secretary ne development mata ramme gu kechak rangkâng ze chuatew kam nibe ziegene office tâki ge kangguame ne FIR policeme dage kai bei ze pechu corruption case gene nîm ni de lei ze kacheu lei. Zai Assam Cachar Zilla Parishad gu CEO Ranjit Kumar Laskar ne sa ze kechak rangkâng chuatewbe lam ge pangkasiabe seuwangbe ze ai Gaon Panchayat gu secretarybe zi Boli Chengjur kacheube peu peirei ge runne mak ze Lakhipur constituency ge bamme Amrit Lal Gupta, GRS Binan Khandi zai Krispa Sindhu Gupta, GRS Choto Manda GP peirei ge du seuwang lei ze kacheu de lei. Zai Gaon Panchayat secretary ne kechak rangkâng ai development mata ramme gu chuatew ze corruption tewbe ze scheme PMAY gu zai kecham chambe gu development mata ramme gu ze chuatew de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene chuna policeme ne pe peireige investigation mâ kakemetbe bam la lei ze CEO ne sa lei. Zaine Assam ge Public Service Commission, APSCme ne tettibe kam mai ge sa ze Assam Public Service Commission, APSC gu Combined Competitive Main Exam kum 2022 gu ze wang dai rabe ndikeu kum 2023 gene kai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Combined Competitive Main Exam kum 2022 gu ze tingtie ge kai ra kabe ze peting tew ntua gai dai ze wang dai rabe tingkum 2023 ndikeu zie 8 zie 9 zai zie 10 mai ne kai gu lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu national level ge Assam state lei ze nzei helu tewbe ge nzei ilangbe pa teset rank ge wang lei ze kacheu de lei. Tettibe tingkum kum 2020 benai 21 kum ge Indian Councils of Agricultural Research lung ge bambe Bharatpur, Rajasthan zai Assam state gene nzei ngaube pe gu metric ton ze 185,275 ngau lei ze acheu de lei. Zai mâ nsapaume ne sa ze nzei helu tewbe ge ilangbe pa senabe ge ze Rajasthan, Haryana, Madhya Pradesh, Uttar Pradesh, West Bengal, Gujarat, Jharkhand lei ze kacheu de lei. Zaine pa teset benai pa sekuibe ge ze Bihar benai Punjab state lei ze sa lei. Zaine North East State Manipur, Churachandpur District ge kakeleube patbe ze nzenai ntak mai ga tingtie gum ze i dai de lei ze kacheu de lei. Kagene chuna rei chang ze chi Manipur, Churachandpur District ge ze internet service ze pei marei lei, luto ze larei lei ze kacheu lei. Zai Manipur, Churachandpur District ge kakeleube pe ze protest tewbe ze tettibe ri mai benai kam mai ge tew da. Leusdu nzenai ntak mai tingchu ga pelui isang ze tingtie gum ze mâ zobe ki ramme du let dai ze la de lei ze acheu. Zaine gari mpuiki ge gari ramme du tat dai ze la de lei ze acheu de lei. Zai chi run mak ze chi Manipur, Churachandpur District town ge lungme ramme heraki du tat dai ze la de lei ze kacheu de lei. Zai chuna chipau bam ramme ge protest tew dai rabe hangge ngaupat ta de lei ze sa lei. Zai chi town lungki ge lungme ramme zai protest tewme ramme hechai ki tew kaheba nibe protest tewme bau ne tew ka'nchibe ge du nga ze la de lei ze du kacheu de lei. Zai India kedeime Sudan kedei ge Sudanese Army sipaime benai paramilitary force sipaime ne hereitewbeibe ziegene penei pelak zai gunei gulak ze bamme, tewdolak ze bamme mina hang 229me je nzenai ntak mai ge Sudan kedei gene Karnataka, Bengaluru pungwang chang gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai Commissioner of Karnataka State Disaster Management Authority Manoj Ranjan ne sa ze, India kedeime Sudan kedei ge tewdalak ze bamme mina 2800 riame je chuna pungwang chang de lei ze kacheu de lei. Sudan kedei gene India kedeime. Zai India kedeime Sudan kedei ge hereitewbeibe ziegene tewdalak ze bamme je pung ra hangge India kedeime gu neilimbe pelane tew ze 14 tat lei ze kacheu de lei Sudan kedei. Zai chuna India kedei ge neilimbe Sudan kedei ge Indiame je pung ra hangge tatbe seruk ga limwang chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi neilimbe seruk gene mina 1700me wang de lei ze sa lei. Zai Sudan kedei ge Sudanese Army menai paramilitary force sipaime civil war hereitewbe ze hereitew ndu tat dai gu de lei ze kacheu de lei. Nzenai keram keu zie 30 tingkum 2023 ntak mai mui hi ge ceasefire kaibe ze tew ngga dai nu de lei ze kacheu de lei, ceasefire ze ngga dai du de lei ze kacheu lei. Zai Sudan kedei ge Paramilitary Rapid Support Force, RSF me ne Sudanese Armyme je hereitew gube ze tat tibe keram keu zie 15 tingkum 2023 mai ge hereitew gu de lei ze kacheu de lei. Zai chuna Sudan kedei ge hereitew gube ze hechai kakechum hangge tatgut ku de lei ze sa lei. Zai Sudan kedei ge hereitew chube gene civilianme ziemmename chai dibe hai haime chai da zai chang changme ne hezam ze la lei ze kacheu de lei. Zaine ai Sudan kedei ge Sudanese Army sipaime je Paramilitary Rapid Support Force, RSF me ne hereitew gube za penui ne power rezie ze tei ra hangge herei ze tew gu de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Paramilitary Rapid Support Force, RSF me ne Sudanese Army sipaime je rezie ze Sudan kedei gene tei nsam ra hangge zai nzi nsam ra hangge kie de lei ze kacheu de lei. Kane Sudanese Army sipaime ne lun mak ze herei ze tew ndu tat ze bam de lei ze sa lei. Zai Russian sipai Russian Wagnerme ne Russian kedei capital city Moscow ge Russianme pesuitewme bam ramme je kakedungbe samgumbe pei gai de lei ze kacheu de lei. Ukrainian Bakhmut city ze chuna Russian Wagner groupme bau ne gu ze bambe gene Bakhmut city gene Russian Wagner sipaime tat ra hangge zeu kautewbe ne lau dizai na chuna Russian Wagner groupme bau ai Bakhmut city gu ze bamme bau ze hereime ru zai guli ramme ze cham kesang di de lei ze acheu de lei. Zaine Russian Moscow capital city ge bamme pesuitewme ramme ne Wagner groupme hangge gimi cheu guli zai hereime ru kecham chambe nga mak tina Bakhmut city gene Russian Wagner sipaime bau ze tat tu de lei ze kakedungbe samgumbe Moscow ge peichang gai de lei ze kacheu lei. Zai local media zai bloggerme ne sa ze Bakhmut city ge Russian sipai Wagner groupme bau ze hezie nai nsangne mina chang changme chai ze penui gu kechaipum zai keching ze penui kime langtuan sui ze la lei ze kacheu de lei. Hereime ru zai guli cheu ramme ze ngga dibe ziegene chipau ziegene Wagner group ge pesuitewme ne hesam rau zun lube Russian Defence Minister Sergei Shoigu ze peichang gai de lei ze kacheu de lei. Hereime ru zai guli cheu ramme ze lang gai dai ra hangge. Zai UN High Commissioner for Human Rights ne sa ze Russiame ne Ukrainian kedei ge hereitew gube gene namai riâ kechangbe ge civilian anui gumme je city ramme ge Ukrainian sipaime ne air strike tew ze bomb tukeu ze puakpatbe zai gimi ne kapbe hezam ze chaibe pelane mina 315me chang de lei ze kacheu de lei. Zai chi 315me civilianme ruge du chai dibe ze mina 8574 lei ze kacheu de lei. Zai mina kahezamme ze 14441me lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu zie 1 tingkum 2023 hemamai hegî kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.